Munud o'r gêm wedi chwarae. Jordan Marshall, chwipio hon i mewn. Ac mae Brad Young wedi rhwydo i'r ymwelwyr y cychwyn gweitha posib i'r Cofis. Brad Young ar peniad i gonal isa rhwyd i ail gol ar bymthag o'r tymor. Griffith. Young ceisio roed dan bwysa. Griffith mynd yn hir. Chwilio am Bradley. Cyffyrddiad hyfryd gan Sean Bradley. Dyna chi gol gan Sean Bradley. Oedd y cyffyrddiad gynta'n berffaith. Ac yr ergyd heibio Conor Roberts i gefn y rhwyd am gol. A mae Sean Bradley wedi unioni'r sgôr yma i Gaernarfon. Bel i fyny at Young, Young, Holden. Pas dda gan Redmond, Chiselvich, Chiselvich heibio Griffith ar ergyd, heibio i Lewis Webb ar ei postyn agosa. Ac mae Adrian Chiselvich wedi rhoi y Seintiau Newydd ar y blaen am yr ail dro yn y gêm a fe Lewis Webb yn siomedig efo honna. Marshall i fyny at Holden. Probl. Marshall a Holden lawr y llinell. Cyffyrddiad hyfryd. Bale tuag at y canol. Ac mae Chiselvich wedi sgorio ei ail gol mewn llai na 2 funud. Ac o fewn munudau mae'r gêm yma i weld wedi mynd i ffwrdd oddi wrth Gaernarfon. Bradley. Mewn yn isal, Holden yn clirio. Os y cyfle yma i'r Seintiau gwrth ymosod, Brobl, Holden, Young a Smith efo fo. Young. Allan at Holden. Chislovich efo fo. Chislovich i'r canol. Ac mae Brad Young wedi sgorio ei ail o am y noson hefyd. Ac o fewn munudau o sgorio'r drydedd, mae'r Seintiau rwan wedi cael ei bedwaredd gol am y noson. Chislovich tro yma yn rhoi tua'r blat i Young. A di Brad Young ddim yn mynd i methu o 6 llath. Brobl allan at Marshall. Holden. Smith yn troi. Heibio i Donoghue. Smith ar ergyd. Arbediad gwych gan Lewis Webb yn y gol. Wel, nath Leo Smith yn dda yma na greu'r cyfle iddo fo hun. Troi ac heibio i Dion Donoghue. Yr ergyd mynd am gornel isa'r rhwyd, ond Webb i lawr yn dda i'w dde. Bel i mewn gan Brobl. Webb yn dyrnu'n glir. Gossett yna o flaen Smith. Pas yn rhyddhau Donoghue. Donoghue at Clark. Clark ddim yn camsefyll. Cyfle yma i Zach Clark. Wel, dwi'n meddwl fod Clark yn ceisio mynd heibio i Conor Roberts. Ond y bel yn mynd heibio'r postyn. Cyfle euraidd o fanna i Clark. Caernarfon tro yma yn gwrth ymosod o gig gornel. O fe Zach Clark yn siomedig efo hynna. Pas tu fewn at Holden. Holden. Pas hyfryd allan at Chiselvich. Daniels yn gwneud y rhediad tu allan i Chiselvich. Chiselvich dod tu fewn. Treisio canfod Brad Young. A mae Brad Young yn canfod cefn y rhwyd. Ac o fewn 4 munud o'r ail hanner, Brad Young yn cael ei hat-trick am y noson. Unwaith eto, Chiselvich yn creu iddo fo. Daniels at Young. Young heibio i Donoghue. Bel i mewn, tu ôl i Holden, yr ergyd gan Brobl, cael ei rwystro. Caernarfon, dianc tro yma, ond pas llac. Marshall, bel tuag at Rory Holden, a peniad Holden i gornel isa'r rhwyd. Ac mae hi'n grasfa yma ar yr ofal. Seintiau Newydd, neu ti'n 6 am y noson. Rhy hawdd. Holden sy'n dwyn i nôl i'r Seintiau. Ben Clark. Clark ar bas ag at McManus. McManus cael ei arbed. Baker dros y trawst. Caernarfon roed ei hunan mewn trwbl. A bydd Declan McManus yn siomedig fod o heb canfod cefn yn rhwyd. A wedyn Ash Baker sy'n gwisgo crys diath iddo fo heno. Daniels. Holden. Bel ar draws a Hudson a'r peniad heibio i Lewis Webb. A Hudson yn penio seithfed gol y Seintiau Newydd am y noson. 5 munud o'r gêm yn weddill. Caernarfon 1, y Seintiau Newydd 7. Daniels. Danny Williams. Tu fewn, at Holden. Holden, sy'n cyfle am ergyd yma. Holden! Na chi gol gan Rory Holden, sgoriau ail gol o am y noson. Seintiau yn cadw meddiant o un ochr y cae i'r llall, ac mae'n wyth yma ar yr ofal i'r Seintiau Newydd.